kali tukira lero nigo ebimanyiriryo wemugiro nokorobekana sabonchereria bamatatu ime yomochio busongo bene kigwa chinga kibasi kepara ya Nyambera kwenda daraja miri gento kerero hotenena kwa bosombi kukwanekere kioni gobe murunganiria hogo konga kwogima nasugukini kwerigori hiria maguta nigo babolia serikali kuigwekerero honye talibo nigo baragendere no mugiro yomurikito dibon asanya narobotirwa sinchira yobwikira kuwatekana no komenta kwerigori iria mabuta ikiyaera abonchereria anene sekta ya matatu ni gori tukuria lero barorekana gukora omogomo asugutakoro bonchereria ingana yerire getambukiro ritukuria lero abonchereria wesokia na gusieka epare nene ya Nyambera daraja mbiri ingana yarekana gotenenia obosombi asegeka wetania chinsa ibere Sasa mwenyetango ko Edwin Secretary General ya Kisii County Transporters. The main reason yagera abantu baito bagachiwe relinga amafuta abaire. Now that amafuta abaire igoro twaranga toiseko sieke para at least no nyambali bago kore biashara na babago feeling a problem nerororo because they are the same people who are feeling the same pain muna antwe tokiagara twasieke paraga na sengencho obogimo bwa bero bokongu asitore tu muna bakenya oso mwana inchi tuwaumira mono na kikiagera lya twamuanga tigatoro asieka at least the government yarenga ndo cha bantu mbale gusi bakoumia natali ngangu siyoka. Demonstrations are done all over the country. Maiga yabanyanyimbo gwikirana asayuno gutwara enkwana asegeke gitambe nigo abonchereria abo babatebya mbabwati kirenga kende kyo gokora okorobekana gwokoreto gusalia atatiga okwegerera okomenya ku mwana incho kawaida Wanduthi tumeboeka sana, mafuta iko ngori sana juu, sisi tunaumia. Tulikuwa tunaombea rais wetu ni one time aende, sisi hatuna ngoni na yeye. Hapo soro bali serikali imbe baba simba bali serikali imbe baba jaribo bali serikali imbe tigabagaende bakwana na Ruto akeya maguta ndutu bwati problem akeya maguta aganye 2027 tumugingira agande Singapore sakoteba Singapore abwa maguta Singapore ekabuyo abako ngwe kabiri ense majende gati yabamenyabo nigo bararekana gosieme byara na komochia abarai bali bale ase serikali montonde bwensi ore serikali mokoro kwe minister timbanye tinga a constitution inquiry government ministers bakora siasa teata deyo montokoro kumbadi siasa akakora montokoro kopia wandai siasa akakora. These are the same people bagenda tekota chanda and they are the same people who are misleading the government. Omorioje nigo bakwanira obora yobuya korwa sabarai engana yarekana gusingerera ogokonga kubugima gocha sabakenya Umura yumia no yogotegerera abali bamochorete bakomori bali wiganza ekiro ekiagera to konya kura abantu kuri igoro ekiroko bayiro gwati abantu nse we kabakonguso gojansi one ko nigo to kurira singenje ga utigirensa erote betingo bugima nabo abali mukuji igoro ochire igoro bieka udie tolense. We appeal to the government to consider, because honestly speaking obogima ko magenda to konga on a daily basis starting a demonstration in a resolution, but it's one way you go pass a message to the government. Aike kuruwa motegoro alu aboya salsa kayoyo ale teba ngonse erinde bintu biche tubwate segi mo itago tegerera urubono ukengima kele nyo ikyombe ngachiri kuragira ikere mejaro yabe ukona kuraiga obugatakati bumuche busongo e county ya Kisii ene gonkoro kwa Dipon Asanya.